d'autant plus douloureuse qu'elle ciblait l'ambition de Jellica. Quand l'aîné réussissait un examen difficile, à quoi bon toute cette sagesse, hein? Qui la verra derrière tes lunettes et tes livres? Tes cahiers te donneront-ils un mari? Moi, je n'ai besoin que de me coiffer pour que les garçons se battent à mes pieds. Ces mots, lancés comme des pierres brûlantes, blessaient Jellica au plus profond de son jeune cœur. Les premières années furent rudes, remplies de larmes silencieuses versées sous la moustiquaire, le cœur meurtri par la cruauté de sa propre sœur. Elle ne comprenait pas cette haine gratuite, cette jalousie pour des qualités qu'elle ne cherchait même pas à exhiber. Mais, comme le Kinkeliba qui devient plus fort après la taille, l'âme de Jellica s'endurcit avec les années et son intelligence prit le dessus sur la douleur. Elle comprit, à un âge étonnamment précoce, que le respect ne pouvait être mendié. Elle s'était forgé une carapace, apprenant à sourire poliment au pic acéré de Fatou et à ne plus attendre la moindre affection ou validation de sa part. Elle trouva refuge et réconfort dans ses études, dans la discipline qu'elles exigeaient et dans la compagnie de maman Aïssatou. Sa mère, sage et patiente, lui enseignait l'art de teindre le tissu, un processus lent qui réclamait une patience infinie, et lui prodiguait des leçons de vie essentielles. L'eau bout vite dans une marmite vide, ma fille, car elle n'a rien à y contenir, disait maman Aïssatou. Laisse le cœur de ta sœur bouillir, il se calmera quand il sera plein de ses propres responsabilités. Un jour, la vie lui donnera une autre leçon que l'orgueil, et ce jour-là, elle aura besoin de la sagesse que tu auras accumulée, pas de la sienne. Les années de lycée s'écoulèrent, confirmant les tendances profondes de chacune. Jellica restait l'étudiante discrète, dévorant les bouquins sous l'ombre du grand mangier. Elle obtenait les meilleures notes, mais son cercle social restait restreint. Peu de garçons osaient